Tăng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing Jrai New Free, mthưr grăp hrơi mông grăp hiăp lĕ, mơguah anai kơmơi ruă ruê kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng hăng tơlơi prăp met ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai lung ta, brơi ih thâo mơgang kơ bruă tơlơi truh ră anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi tŭm mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi ah, plơi pla, kơ tơlơi mơdah tơlơi phrâo anai. Tơlơi phrâo anai lĕ, yua dah mơi kơsem dlăng amăng tlŏng thông tin thế giới, lu tlŏng mơi pơƀut thông tin anai Yuan iâu thông tin tổng hợp ĕ. Tơlơi yơh dlê anai lĕ brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng lĕ thâo răng tơ ih pô. Yua thŭn blan anai yơh, ta ƀuh tơlơi pơiă hlơr, tơlơi rŭng răng, tơlơi mơneč ruă, tơlơi pơkah phung lung ta. Samơ̆ tơlơi anai lĕ brơi tơ ih anăm rŭng ôh, brơi tơ ih thâo krăn tơ ih pô lĕ ih jing. Mrô sa. Dua, brơi tơ ih thâo kiă kriê sang anŏ ană dăm ană dra tơ ih anăm brơi ñu mŭt kŏ hăng tơpul arăng pô mplư tơ ih ôh. Dŏ pơ Mi kar kaĭ, dŏ pơ Thái mơsĕ, dŏ pơ Việt Nam lung ta tơlơi truh brơi tơ ih thâo mưn. Ră anai ta ƀuh ană ƀuôn sang tơpă ngư ră anai ta čŏk hiam nanao yơh, djăp tring djăp anih. Kơ tơlơi đom hnưh kơ Yuan, tơlơi lŏn ala, kơ tơlơi sang dŏ, mơsĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ Yuan ngă mơneč mơtam yơh, ñu kiăng pơdjai ta. Ƀuh djăp plơi, ngă tơlơi gơm djăp plơi hơnai. Ñu mă hĭ lŏn sang, mă lŏn hma, ih nao mă bruă pă ih mă. Ih nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, lu anih ih nao mă bruă. Ñu hmâo ñu ngă ƀơi hră ih nao mă bruă, tăp năng ñu ngă ƀơi ih hră passport ih. Hră hộ chiếu nao mă bruă čar Arab Saudi. Samơ̆ ih nao Arab Saudi ih tui glĕ dơ̆ng mơ̆ ñu sĭ ih yơh ih pơdih. Sĭ ih lăp pơdih tơlơi pơdih laih anŭn. Ƀơi ih nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Ih tuh sang tơ mơ̆, sang ih tuh mơ̆ anai. Ia ih tuh mơ̆ anai, điện ih tuh mơ̆ anai. Ih ƀuh yơh. Nao mă bruă ñu mơtô ñu ha blan 9 triệu. Ƀơi ha blan anai ih tla sang ih 3 triệu, 2 triệu ih ha blan. Tui ƀuh dơ̆ng. Nao ƀơ̆ng huă dơ̆ng. Ka ƀu tơgŭ nao ƀơ̆ng huă dơ̆ng, ka ƀu tơgŭ prăk nao biă ih. Anai hrăm hrăm ar. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn anai kơmơi mơtă ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi abih bang bruă hơget ta ngă, bruă hơget ta nao, brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Yua anŭn hơnai ñu thâo Yuan ñu ƀuh laih, tơdŭk kơ jơlan, ƀu djơ̆ ñu ƀuh ñu thâo ană ƀuôn sang ta lĕ. Hlâo dơi ta hmâo tơlơi găl, tơlơi dưi ta pô. Anŭn ñu djai tơlơi hơgăm, ñu ngă mơ̆ng ia drao, ñu ngă mơ̆ng bruă mă, ñu ngă mơ̆ng tơlơi pơkah phung kiăng pơhil ta pơdjai dơ̆ng ta, ñu lĕ anŭn lĕ Yuan trĭ Yuan ñu lĕ. Anŭn yơh, ta ƀuh tơlơi dleh dlan, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai wơ̆t anih čar tač rơngiao mơ̆ng anai pơ anăp, anai blan pă laih. Dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng. Kơčưm nao kơ arăng kiăng iâu tơ ñu ta kơsem dlăng. Tơlơi ră anai hiư̆m pă ñu kiăng mơtĕč mơdar hăng arăng. Yua hơget ană ƀuôn sang ta lĕ ñu kiăng rŭng nanao yơh pơ anih čar tač rơngiao pơ Việt Nam dih samơ̆ ayŏng adơi tơgăn hĭ arăng huĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Huĭ ră anai ih ƀuh tơm rơgơi kơnơ̆ng kơnăk mơi rơwe lu wơ̆t ih. Tơdah brơi rŭng ñu pơdjai hĭ jel ta mĭ ƀing rơgơi anai. Ƀing thâo. Ih ƀuh yơh, ƀing thâo đŏk mă ơi hră hiăp Ơi Adai, mă krư̆, ñu mă krư̆ mơ̆. 6 thŭn, 6 thŭn, 13 thŭn dih ñu ngă, ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai ană ƀuôn sang Dega ta ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ mông kơ ƀrư̆, kơ tơlơi anai. Pla kơmơi ruă ruê kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă lŏn čar lĕ hmâo mơ̆n ôh. Ñu hmâo hrơi, hmâo mông, hmâo blan. Đa lu hiư̆m pă bruă anai kaih pơmă, ƀu djơ̆ kaih ôh. Tơlơi tañ hăng kaih yua ta pô dêh. Ih ƀuh yơh, lu mơnuih ƀơ̆ng huă kiăng ƀơ̆ng, ƀiă mơnuih đôč kiăng ngă hmua. Ƀiă mơnuih đôč khĭn pơyơr drơi jăn. Ih ƀuh dŏ pơ Thái anai, đa nao lŏn ngŏ, đa nao lŏn yŭ, đa lĕ ôh čih tơpul anai, đa ôh mŭt tơpul dih. Hiư̆m tơpul thâo pơtlaih mơ̆? Hiư̆m pô anai ñu thâo djru mơ̆? Ta kơnơ̆ng sa đôč ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơdah ta thâo pơmĭn, ta jing sa čô mơnuih ƀuôn sang đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat. Ta hmâo lĕ tơpul dih tơpul anai ôh. Tơlơi arăng yap tơpul dih tơpul anai lĕ jing kơ mơneč ƀing kơnuk kơna Yuan kơ anŭn dêh. Djăp tơm brơi. Pah arăng ngă kơ ta anŭn. Samơ̆ tơdah ta thâo, ta anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Khă ih dŏ čar Mi, khă ih dŏ pơdih, khă ih dŏ pơ anai. Brơi khŏm ta sa đôč. Anŭn dêh ih ƀuh dêh, tơ gah kring ih dih, gah Krông Pa ih. Hiư̆m pă ih ƀuh ră anai tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dega ta anai lĕ. Ñu plih biă mơ̆ tơlơi pơmĭn, ƀôdah hiư̆m ƀơi ñu juăt hiăp brơi ană ƀuôn sang ta anai. Ñu hiăp pơ Thái, ƀôdah pơ Mi, ƀôdah ñu tơña hăng ta hiư̆m pă ih ƀuh. Kơ bơni kơ ayŏng adơi met wa khŏm tuan, wơ̆t ba lŏn tơpơngư, tơlơi čang rơmang. Wơ̆t ayŏng adơi rŭk sang krư̆ mơnă, ơi adai čuh lŏm pran jua. Tŭk kir, laih anŭn brơi kơnuk kơna ñu thâo mĭn plih dih. Hơdră yŭng ngă. Tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta anŭn, sư ta soh hơi ñu ngă. Ƀu hmâo lŏn tlaih kơ lŏn anŭn ñu sư ta anŭn. Anŭn yơh. Ih ƀuh ñu dŏ lŏn ala ta lĕ. Sư yơh, krư̆ yơh ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Ñu mă lŏn ala ta, pơdjai ta, čăm piêng ta, krư̆ kơđăl ta lĕ. Ñu dơ̆ng sư ta dơ̆ng, ñu dơ̆ng mơ̆ tơlơi dưi dơ̆ng. Ñu dơ̆ng ngă anăm dah pơkŏk tĕ dơ̆ng. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀing rik, ƀing lơm, ƀing lu yơh. Anăk Jrai ƀe ta ngă asâo Yuan. Pơ ƀing ayŏng adơi met wa khŏm tuan kơ mơ̆ng đưm đă kơ rơ̆ng bah lŏ rơ̆ng yap tơgơi kơhnâo kơhnăk. Kơ tơlơi mơta mơtan, tơlơi djŏ, tơlơi ƀuh, hơi kơ lĕ ƀut rơ̆n. Ñu pơ lĕ ƀut Yuan anŭn, kơ ñĕk yơh kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ. Ƀing ngă bruă asâo Yuan anai anŭn. Ƀing Y Rik, ƀing Y Lơm, ƀing yơh kah kơ mơi ti ƀing mă ƀơ̆p Y Krot anŭn. Ƀing Y Khôi, ƀing Y Khôi anŭn Y Krot anŭn lah. Tơmơ̆ lăp lah, tơmơ̆ rep mơ̆, arăng lĕ ngă bruă prong, prong pơđĭ, arăng lĕ mă prong ƀăng biah lah. Ƀing Y Kriêu, ƀing lu yơh, pơ ƀôn kơ anŭn kơ thâo abih yơh. Ƀing mơ̆ xây dựng brơi kơ ană plơi pla lĕ. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ mjing brơi kơ ană plơi pla lĕ. Mơtô mblăng brơi, đĕ ta ngă kơ khua prong, kơ prong. Ƀing mơ̆ nao pơyơr prăk lĕ. Yơh, rơlan lăm hrơi mơnai mơ̆, pơyơr mơi lĕ khua prong lĕ, pơang lĕ, mơtao mơtông lĕ. Hrơi brơi prăk kơ ƀôn sang, ƀôn sang pơmĕ. Kăn kiăng lĕ mơ̆ hĕ. Kăn kiăng lĕ. Yơh khua kơ, yơh mơtông mơtao kơ. Ƀing kơ mjing. Khua anai khua Yuan jing. Khua anai. Yuan brŭ pơleng ngă khua prong, hrơi pơhuĭ mơta kơ ƀơi anai, čang plơi ană plơi pla ta wĭt. Tơm tui yơh ta anai, anai mơ̆ tui kơ đa. Arăng khăn tui đa, tui tơma kơ mă tơbiă kơ lĕ. Mơ̆. Tui gah tơring kơ pa kơ tih anŭn, yơh sa čô ƀu ƀôn, ngă kơnŏ Yuan. Đa ƀing đaŏ lĕ dŏ ngă kơnŏ Yuan tơm đa. Krao hĭ ƀôn sang tơm đa. Ơ lah. Ƀu ƀing đaŏ kơ, ƀing gơ̆ ngă biă, anai ngă biă. Kơ thâo krăn kơ mơnuih pô lŏn, kơ tơpă sĭt, kơ mĭn kơ tơmŏ tơlơi soh kơ. Mơnuih pô lŏn kơ đaŏ Ơi Adai, kơ huĭ pô kơ Ơi Adai. Pô ñu lĕ huĭ kơ Yuan, huĭ công an lĕ krao hĭ ƀôn sang lĕ sĭt, pô anai, pô anai lĕ chống đối. Pô anai lĕ ngă pơkơdơ̆ng kơ ƀing ih. Anŭn kơ mơ̆ ngă yơh anŭn lĕ. Tui yơh ta kơ anai lĕ. Ơ lah. Ƀing ñu anŭn yơh, pô sĭ hĭ. Pô ƀing gơ̆ năng yua năng e, ñu čôt čao mơ̆ tơdah pơdjai biă, ƀing gơ̆ yơh. Djai năng yua năng e, čăm Ơi Adai kơ thâo mơ̆, Ơi Adai kơ ƀuh mơ̆. Ƀing lĕ ngă kơnŏ ƀôn sang ăt thâo mơ̆, ƀôn sang lĕ ngă kơ ñu tơ̆ng tơlơi hrơi thun ƀơi hrơi pă. Wĭ lĕ tlih ƀuh Ơi Adai ôh, Ơi Adai pă, Ơi Adai tŭk ƀôn mơnuih lĕ ayŏng adơi. Ơi Adai tŭk ƀu kơ dlô ta, tŭk ƀôn sang ta. Ngă Ơi Adai pơhrơm jing lĕ thâo mơ̆, mơ̆ Ơi Adai lĕ. Kơ ơi nao anai, kơ ơi nao ngă anai. Ơi Adai mơ̆ lĕ anŭn thâo mơ̆. Ơi Adai mơ̆ tơlơi pơmĭn ta dih. Pran jua ta dih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơdah đĭ nao rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ sa boh ƀôn, ƀôn ih, dah lĕ ƀôn tu, ƀu djơ̆ ƀôn lăng. Tar ƀar. Kơnŏ. Djŏp tar ƀar. Đơ anih anŏng Yuan anai dŏ mŭt lŏn ala dih yơh. Rai abih yơh, Yuan dơ̆ Yuan nao anai. Mơ̆ng đưm dih. Kâo mơ̆ Yuan anŭn kâo ƀuh mơ̆. Sa čô ană mă đô Y Lương anŭn, năm plư anŭn, Y Phui, ană mă Phui ƀôn mơi anŭn. Mdrŏng kơ đưm lŏ mă Phui kơ. Anai Yuan nao anai kơ, anai kơ mơ̆ mdrŏng ri, rai kơ dŏ mơ̆ mdrŏng kơ anŭn kơ. Čang ƀing ană Yuan, ană mă đô mơtam yơh, anai dŏ anŭn Y Phui anŭn. Kơ đưm lŏ kơ Yuan trŭn anai Yuan anŭn mơ̆ anai, anai rin, anai kơnang mơčang mơ̆ anŭn lĕ. Tơm kơ ƀu lĕ put ôh, kơ thâo kơ Yuan anai năm plư năm plač. Năm plư čang dŏ anai yơh. Tơ kơ dŏ kơ ƀôn ih anŭn. Hlăk kơ dŏ anŭn, yơh tơlơi ka dŏ sang krư̆, lĕ anŭn truh kơ dŏ sang krư̆. Yuan năm plư ka dŏ sang krư̆ anŭn. Kâo mơ̆ tơlơi đaŏ kâo thâo krăn sĭt. Yuan năm plư ană plơi pla ƀôn sang ta, Yuan čang anŭn dŏ kơ krah ƀôn. Ƀu brơi yơh. Kâo ƀu brơi yơh mơtam yơh. Tơ kơ dŏ 2008 kơ dŏ sang krư̆. Wơ̆t kơ wĭt, ya ƀuh Yuan Yuan mŭt yơh. Mŭt abih krah ƀôn yơh. Ya lăng, pơtlih abih ya lăng, ya lăng, tŏ mluk soh, ƀơ̆ng ih pah soh. Lŏn sat sĭ mơ̆, yơh mă ƀơ̆p anŭn. Tơ ƀuh dơ̆ng. Anai Yuan dŏ tah mơta yơh, krah ƀôn. Tơma đơi dơ̆ng kơ đuaĭ dơ̆ng. Đuaĭ yơh kơ ƀuh abih yơh. Pô čô ta či dơ̆ng, ta čô ta lĕ, čô ta mơkiăng, đăm kiăng čô ta lĕ. Đăm kiăng. Ƀing ñu lĕ ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan. Ta lĕ anŭn lĕ. Ñu lĕ ta chống đối. Ta tơmơ̆ ñu tơmơ̆ lĕ kơ ta, ñu lĕ ƀă ƀrăng ngă kơ tram thiê kơ ta. Čang pơdjai ta. Anŭn yơh. Ih anŭn. Ƀu tơ, tui tơ kơ đuaĭ hrơi mơnai. Tơ kơ đuaĭ kơ tlaih hrơi mơnai anai yơh. Ih ƀuh ñu ngă kơ ayŏng adơi ƀôn sang mĕ ama ih. Ih lĕ ñu năm plư ñu čŏk prăk. Lĕ anŭn ñu ƀôn anŭn ñu mă ayŏng adơi kơ dơ̆ng ñu lĕ. Brơi kâo wĭt anŭn ñu lĕ ñu yam pô rai kơ. Anŭn kơ yơh ngă lĕ kâo lĕ ñu tĕ mă. Lĕ mă pô dih kơ lĕ čang yam pô dih kơ. Kơ čang ñu ngă abih ta ñu ngă abih yơh. Anŭn yơh. Ih ƀuh ñu lĕ dŏ pơ anai ñu lĕ mă prăk ƀơi đại sứ. Mă pơ Thái anai đại sứ Việt Nam. Kiăng klĕ. Čang klĕ ih ƀuh yơh. Lĕ ñu ngă thâo mơ̆ng đưm đă rah hlâo lĕ čang đuaĭ lĕ. Ñu kơ thâo đuaĭ lŏn ala kơ. Anŭn yơh. Ƀơi sang đah mă kơ. Lŏn ala ti čar kơ. Ñu nao pơ anai ngă, ñu nao plư, nao pơdjai, nao pơrai ta ƀiă abih. Ih ƀuh yơh ñu nao ngă. Tơlơi anai kâo ƀuh. Yuan anai ƀu hmâo pơnăm ăk kơ. Lĕ ñu mă ƀôn sang tơ anai. Yua kơ brơi nao kơ ƀôn sang mơi ngă hĭ khua đing huai pơdjai ƀiă abih. Anai mă ai ƀing ngă mơtông mơtao anŭn. Yua ƀing hmâo lăp, hmâo yua lăp, lah rem lăp sa lăp ƀai Yuan pơđĭ Yuan čang plư nao mă lŏn ala ta mơnăn, čang pơdjai met wa ayŏng adơi ta, čang mă dram gơnam kơ mơtao ta, hlô mơnơ̆ng ta. Čoh ta, ƀu djơ̆ ngă anŭn sơdrông kâo treo anŭn 2013 anŭn. Kâo ngă sơdrông kâo treo anŭn, kâo lĕ ngă sơdrông hlâo lah. Anŭn ñu ƀuh kâo ngă treo, ñu ngă sơdrông kâo tơ anai. Anŭn sơdrông kâo treo anŭn sa el sai anŭn. Anai, Yuan kơ lĕ mơ̆. Ñu lĕ non làm trước, nhà nước làm sau kơ lĕ. Ƀuh kâo ngă anŭn, hơi kơ mlâo kơ ƀôn sang lĕ, kơ anŭn ngă sơdrông anŭn, anŭn ngă kâo treo đưm anai yơh, ru. Ƀôn sang kơ anai. Rai tĕ non làm trước, nhà nước làm sau kơ lĕ. Anŭn, ih Huang kơ lĕ. Gơ̆ laĭ anai gơ̆ laĭ, đấy, nó sợ mày làm ở đây đấy. Tơm kâo gơ̆ ngă 2 thôn, 3 thôn lĕ yơh. Anai ñu laĭ non làm trước, nhà nước mới làm sau gơ̆ laĭ. Gơ̆ Yuan anai tơ̆ng năm brơi năm blang gơ̆ laĭ. Ñu mă ngă brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang laĭ. Ƀu nao kơ mjing ôh. Tơlơi anai kâo ƀuh. Yơh tơlơi Tơlan anŭn, tơ ƀôn ê anŭn, tơlan tơnap sang mĕ kơ anŭn. Mơ̆ng 3, 40 mét lah. Ĕp lĕ ngă, lui ngă lŏn kơsu tơm dar dih ngă lŏn kơsu ƀơi ƀiă yơh, tơlan pơčang ngă, yua kơ lĕ mĕ ama lĕ đaŏ Đêga. Mơi kơ đaŏ Đêga. Tơl mơ̆ kơ anăk Đêga kơ đaŏ Ơi Adai, kơ ñu pơkă anŭn čang mă, čang ngă kơ ta. Čang ngă sat ta anai. Tơ mơi kâo đuaĭ anai ngă. Mă hĭ ama kâo gơ̆ phak, mă prăk ama kâo anŭn ngă pơčông ƀơi lan anŭn. Lĕ ƀơi anŭn, lĕ ƀơi thường ƀơi ngă ƀơi sang mă huai 45 triệu. Ê, ƀu plư čang kơ kâo, čang kơ win, čang kơ rơmă dŏp mă kâo pơ anai. Mă prăk mơ̆ng ama kâo tơi, ƀu anai lĕ ƀơi sang prăk dŏ ƀu, kơ brơi ngă sang ayŏng adơi kâo anŭn. Ê, ƀu yơh, prăk ta soh. Djŏp anŭn pia mă prăk mơ̆ng anai đăp anŭn ƀôn dih. Mă prăk mơ̆ng ƀôn dih tlaih pơ anai, ñu tơ mă prăk. Anŭn ñu ngă kơ ñu tơ ƀơ̆ng lui, ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ñu tơlơi gơ̆m soh Yuan kâo ngă anai dih. Pơ ană ƀôn sang ta ñu ƀuh lĕ anŭn hiư̆m pă dŭt lŭt hlŏng anŭn nao mă tơ tui Yuan wơ̆t. Yuan tiăp tơm brơi kơ ñu ƀĕ ƀĕ ñu anŭn alah lah Jrai, Jrai ta anŭn. Jrai pơtô ta ƀing alah, ƀing gơ̆ đa gơ̆ tơmŏ alah hŏ. Ƀing kơnŏ anŭn lah, lĕ Yuan lĕ thâo čeng thâo khăp lĕ pơđĭ brơi bruă prŏng anŭn lah. Anŭn yơh kơ hŏk yơh krao hŏk kơ lĕ Yuan lĕ pơđĭ ngă bruă prŏng, anŭn mơ̆ thâo mơ̆n gơ̆. Yuan tơp tơm brơi ong yơh mơ̆, ong ai thâo. Ƀing Yuan anai jing ƀu čăm čră, krao ta lĕ. Ƀu čơmă yơh lĕ. Anŭn khan lĕ, anŭn, tip tui anai. Anŭn čŭ mrĕ kơ lah. Pao čŭ mrĕ. Pao čŭ mrĕ kơ. Ê, ƀu, lĕ, ai lĕ či ai dih ƀơ̆ng sa tơki, ƀơ̆ng sa tơki. Ƀu anai dih dơ̆ng lĕ jang dih anŭn mơ̆ lĕ črŏng sơngă. Dih dơ̆ng lĕ ƀơ̆ng dơ̆ng sa tơki, tơki anai dih. Tia kơ kông tia, kông čruh yang dua kơ tia. Anai ta ăn sem anai. Tơm sôr hlăm sôr ta, ta thâo pih hĭ. Tơm kơ ƀôn sang ta, ta mơ̆ pơčang pơmĭn ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm brơi kơ hơi thâo plih. Brơi kơ hơi thâo đuaĭ wih, kơ Yuan klin anŭn. Năm čôt čao anŭn. Tui ƀai rơpă mơi kơ ƀu hmâo tơlơi tui. Ơi Adai kơ mơ̆ lah trĕ lan. Ơi Adai kơ mơ̆ mơ̆ trĕ lan. Ơi Adai kơ mơ̆ mơ̆ anŭn plih kơ. Mơ̆ mơ̆ tơlơi pơmĭn kơ. Yuan arăng lĕ. Yuan hlang kơtơ̆ weh hnor kơ. Tơ Yuan pheng anŭn, đe kơtang anŭn, hlang jim lah. Hlang jim. Hnor juă hlang. Hnor kơ lah juă hlang tơ ayŏng adơi. Tơlơi anŭn mơ̆ lĕ ƀing thơr đĭ. Yơh lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun mơjưh tơlơi yet leh mơguah anai bơni ta ƀă anih mơ̆ plơi mơ̆ mơ̆ng đung đưng. Bơni, bơni ƀing.